Денис Васильевич Заболоцкай Бэс ыйын 16 күнүгэр Чурапчы нэһилиэгэр Степан Алексеев кэриэһигэр тоҕус томтор диэн күрэхтэһии уже ырааппыт эбит. Онон токомуйах эммин бу үөһэ Бүлүүттэн аҥайаннаан кэллим. Ол да буоллар Хамсынна орон ыытта. Көрдөрүөм. Яра бастакы түһүмэххиттэн биир ноллаах саннан Павел Друзьянов кыайан Бу эмиэ турнирнай турнир били многоборье турнирыгар үрдээх суолталаах тардыыга турар. Эрэ эн итер Павел Друзьянов уна Айхал Бүттээсев. Быргыдьа Айхал Бүттээсев ылан билин ахсааны биир-бииргэ тэннээтэ. Сэрэбиэй Эрэ үс баарлаахтар буолалар буолла. Ахсаан биир бииргэ. Айхал Бүттээсэп Даамана иккис тардыыга Кыайан ахсааны тэннээтэ биир-бииргэ буолла. Денис Васильевич Заболоцкай бу сахалыы многоборьеҕа элбэх ыччаты иитэн-үөрэтэн таһаарда диэн ахтан санаан аһыахпытын наада. Ол курдук Денис Васильевич саамай биир чаҕылхай ыччатынан Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа Петр Старостин буолар. Онтон салгыы Дыгын оонньууларын боруонса призера Айсен Батуев Уонна дьэ бу билигин бу Айхал Бычазов кисэдьэр олган баран бу Денис Васильевич Сидилин ортотун билигин икки уол Айсен Ботуев уонна Василий Шалугунов быйыл бүгүн оонньууларыгар кыттар путевкалаах этэллэр. Владимир Шалугунов, бырастыгынан. Уол бэйэтэ турар буннугар уонна көннөрдө. Василий Потапов Владимир диэн диэтэ. Дere bu үс барлаахтар дыбытытылан эрэр. Барта! Үс тадыһаҕаланна. Үс барлаахтар дии барта. Кыах муннуктан Павел Друзьянов, кыл муннуктан Айхал Бүлтәсов. Павел Друзьянов үс тадын ылан кыайана. Бу хапсайыны кыайда. Дьэ,